Tuáñrar bútore en héram taádde óile tuáñra zoóna. Tuáñrar wotónot zoóna, wotónot mara awaz dedde no ni? Sabut ki laibó hoó? Sabut ki laibó hoó, noóile añára beggún diyó. Arkánor en ekkán zobin dehó, zulum no goré de, kotol no goré de, balatkari no goré de, Rohingya ókkol asé. Ar ki laibó sabut? Indala iínor zoriya honó halotor mazé Rohingya azadi no faibó, Rohingya apna woton hásil gorí no faribó. Ei sistem ibáre zodi añára bodolibálla kucíc no gorí, óilla cúrur mazé añárattí jong ibáre nizor apna banaiyóre jong ibáre nizor lom foribó, nizor uore tuli lom foribó. आंसू पूछते नहीं पता किस घर में जाएंगे। आज सालों का बोझ है, किस कंधे उठाएंगे। हमारी ज़मीन, हमारी हवा, सब कुछ छीन लिया गया। शनाख्त नहीं, वतन नहीं, हमको क्या नाम दिया गया। न नागरिकता, न कोई मुकाम, हम बेवजूद से थे, बस जुल्म की एक दा- أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Allah pakor behénda cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre aijja onorar muúntu kessú live ot mare olfo cómoi dibálla cúmar óilam Allar waste. Onora ziyót asó, zeddurot asó, Allah pake hefzo amanot sáte rakók. Amin. Aijja háñs gorí ere kessú añí dorkari hotá hoibálla háñs gorí live ot mare aiccóm de. Zin añárar Rohingyar fuain ókkol Mog bagiye dui zon, tin zon, héndala dine haftaye mari félar. Zine honó ekkán aga gujja nisine cán fucálla kessú thiañlla buriyóre, Bangladecor takalla buriyóre nizor zanore zaiyóre dorgói, ar kessú hoi fariyóre zan zaiyóre dergói, ar kessú hoi no fari baze, kessú fucár zorurot, ei hísabe zaiyóre moutor mukot foóñsar goi. Tohón yiánor mar báiyain ól, yiánor babote añí kessú hotá hoibálla cúmar óilam. Beci mardar ókkol óiye ei haftar bútore añárar Rohingyar nojowan ókkol beci cóhid ói giyói. Zin maroiya yó to beci asanor sáte mari félar. Honó hosur nai. Há, hár zonotte mojburi asé, hom edde bec. Hár zonotte hajot ókkol asé. Kiyé support far, modot far, kiyé no far. Ziyán behétor buzor yián loiyóre tañí nizor hajotore fura gorer. To lekin yiánor mare zara marer, mari félar, video ókkol deki, tarar photo ókkol, sóbi ókkol deki, beci ocánti lage. Toi aijja zalime mariyóre zaigói farer, hár zoriya mari faijjé de. Ódode añára onorar Rohingya zuban hoiya, añára onorar Rohingyar nam, zin zimmadar, zinor zoriya mari faijjé. Caiye zeddúr group óibiyok, group-or motolob óilde ekkán koumor hókolla, koumor right-olla tara hátiyar dóijje de, noóile hátiyar kella dóran foredde. Zedún group asé Rohingyar hátiyaror group, beggúnor mossus to ekkán, lekin ham ek no deri. Toi hátiyar kella dóre de? Genocide háiye, zulum háiye. Toi yiánolla noni hátiyar dóijje de. Hátiyar dóronor fore balke ducmonore maribó, balke zalim military de Mogore maribó. Daily nizor koumore maredde dahá zadde. Januarottú foijjonto dakkol asé, tuñí januar uggúare ekkán rutire sair borat gorí sirif ek borat di saiyó. Sirif ek borat rutilla tin borat tuáñr hásé rakí donor fore yáto tuñí hái felonor fore yó tuáñr sáte bewafa no goríbo. Ar báiyain ól, uggúa januar wafadari goríbo. Aijja hodún jan ókkol mari félar. Koum añárar íbattú ki akkol nái de? Náki añárar koum januarottú boro niroc de? Onorar ki opinion, onorar ki buz, onorar ki buzo? Rohingyare maron hoódde yián beci asan. Rohingyare tuñí hár zagat mare mar hádde lok faiba de. Rohingyaye bodola lor hoódde yián lok faiba, ek torofa lok faiba de. Rohingya sirif mar háibilla foida goijjé de to no Allaye. Rohingyare sirif mar hábabilla Allaye foida goijjé de to no. Ze fare te mari táki fare Rohingyare. Rohingyar dam uggúa januarottú boro hóssa, uggúa januarore mari toddúa doddara gorí maran fore. Háde januar. Mor beinol. Aziya wajá ki? Añárar koumor bútore kiyólla endilla hálot iín soler? Aziya haliyar mamala no igín. Iín lamba kaháni Rohingyar mamala igín. Mor beinol. Aziya sóna tuñí. Moge faile yó mari zargói. Military yó faile mari zargói. Bangladecót mara asé de, zimmadari diyé de, fulic ókkol, RAB óile hoó, APBn or fulic óile hoó, tará faile yó mari zargói. Kiyó, wajá ki? Yíanor reason ki? Aññí to cis yíanoré bilkúl buzí nofarir fán óiyi. Eti goto háftar mare, e háfta foijjonto folla onorar muúntu no aiyí. Tobiyot beci hóraf accíl. Awaz foijjonto dua sáf goríyore no aiyér. Yá yó himmot goríyore, kuccí koumor hók adai gorí, Allar waste onorar muúntu aiccí de. Walla mor beinol, marar torikagín dekíle beci rehem lage. Házar óile añárar uggúa bái, añárar uggúa bol. Fúrai zargói, hár zoriya. Ódode Rohingya báiyor zoriya. Uitarare aññí rahám gorír de no, ziín zalim ókkol, dalal boni baze, tabbe boni baze, agent boni baze, ham iínoré gorábar. Tarár meherbanir zoriya, tarár mehénotor zoriya. Zalimottú aziya duk gorí maran no forer. Manúic foóñsa diyé, manúic foóñiccé goi, foóñsibar agotí, thíkanat foóñsibar agotí zana diyé zalimoré, zalim agori fán bogarai raikké. Eddurót mare honó hotábattára sára cút gorí diyé. Lekin héçe ek rokomor manúic to no. Zaniyóre giyé de manúic asé, nazaní giyé de beci manúic asé. Añárar koumoré na kemor bútore cántir sáte táito der, na moidanot mare difá goríbillai sukunor sáte zaito der. Sirif cis yíanor cáno mare añárar koum afosot mare discussion gorat táigilam goi. Lekin hobora hobori hoót táigilam goi, fúnat táigilam goi. Honó ekkán tobdili aiccé de nái, honó ekkán bodoillé de nái koumor bútore. Bolke bec ódde asé de. Yían mare ekkán hotá, aziya tuáñra maro, hók asé tuáñrattú maribillai. Tuñí zibáre maror íba tuáñr bái, tuáñr zat, tuáñr koum, uggúa din Islamor bái. Aziya tuáñr maa boin ókkolore, tuáñr bái boin ókkolore, tuáñr zobinoré, tuáñr mirasoré, tuáñr fainsaimu ókkolore zobordosti loi félaiyé de, ítarare namari, tuáñr báiyaindóre zodi tuñí marodde óile, mor báinol, náki tuñí bála gorór náki burai gorór? Ó januaror hotá hoilam de, ó januarore tuñí ek borot bana, sair borot ammar ek borot do ruti. Moot foijjonto tuáñr loi wafadari goríbo tuáñr. Aziya tuáñr bái insán, ze januarolla Allah pake jonnot jahannam na bana. Insán edde jinolla Allah subhanahu wa taala jonnot edde jahannam banaiyé de. Aziya e januare wafadari gorí fare de óile tuñí insán onor fore tuñí kiyólla wafadari gorí no faror? Kiyó, wajá ki yíanor? Lekin tuñí bodola loi faro. Ek torofa social platform ot mare tuáñr maa boin ókkolor cánot, tuáñr báiyaindór cánot, iínor cánot mare to tuáñr bodola lo to. Náki sóiyi, náki tuáñttú bodola lon foitto de? Asíli bodola tuáñr maa boinoré zulum goijjé de zalime. Ek dui din no zulum goijjé de, lamba cómoi foijjonto 40-50 bosór zulum gorí aiyér de. Mor báiyainol, afsús, beci afsús lage, koumor bekosúr jan ókkol endilla mas, masór bazarot mare házoinna masór bazar bono de boktot mas beci hósta diyóre beci fela. Bazaror niyom. Añárar koumor dam eén kiyólla nái? Kosóri goijjé de, thík asé, ezzone. Sáza tuñí to ezzonoré no di faribá. Hone beggúnoré sáza to di no faribá. Yiánor authority tuáñre yiánor ijazot hone diyé? Rohingyar bútore zedugún zan diyé, Rohingyar zan zedugúne maincé zan loiyé, ar benol yián amáre kiridar nibáiye de Rohingyaye. Ar Rohingyare zedugúne zan loiyé, keéngorí maijjé de ígin tarikot maré, añára no dekí. Zinda Rohingyare zorgará diyé, morar hálotot maré maijjé, Rohingyare mane ki mattúl loi loi mari, fala raikké, video goré, yaiye video gorér, sai táko, yaiye sai táikke. Mar báiyain ól, leftinor bútore mari gañra diyé, góror bútore gólai zorgará di giyé goi. Ar hoto rohomor saiba. Ze mootgín Rohingyare diyé, honó koum, honó zator sáte índila moot no, mar báiyain ól. Zine ehón kemor bútore hárkot ókkol gorér. Dui ek dinor agotí onará hoi faron ni. Dil Muhammod hoódde uggúa bái. Íbaye video ekkán mare hoódde ki uggúa bái añáre diyé de. Aññí hoóde índila mehénnot gorír. Hoóde añár mehénnotor mare ehón kem cánti ói giyé goi. Kemot mare aman ai giyé goi. Índila maincóre cisigín dahó. Ín añára eçé social platformot daháile guidelineor hélaf óibo, kanunor hélaf óibo, hísabe añára eçé dahái no farí de Rohingya ókkolore hondila gorí mari félai raikké de, kiyór jonaza no fa, kiyór body ókkol faiyé, kiyór body ókkolor cehara issá foijjonto da fehecán gorón muckil ói giyói, tarare hoó. Hoi kem cánti óiye hoódde. Ín ya ki tarare fusár goró. Mar báiyain ól, motolobi ókkol koumor bútore zehón foida ói giyé goi, koumor hálot aziya eddúr foijjonto ai giyé goi. Mar báiyain ól, motolobi koum íba honó hálotot mare monzilot foóñsi no fare. Añárar koum íba Allaye mar hábilla foida goijjé de no, zulum bordac goríbilla foida goijjé de no. Añáráre yó Allah pake insán banaiyé, oinno koumor nani, oinno zator nani, kuza sára, maga sára, Islami dolot diyé, imani dolot diyé. Maroiya yó to marer fottí din. Lekin mari faredde hára zoriya. Kemot mare 10-12 lak Rohingya asó. Ze ze kem ókkolottí manúic ókkol luzar, juwan ókkol luzar, ducmonor mukót mare hábala gorí der. Tuáñra to 10 lakot mare at least 50-60 házar manúic tuáñra tíyai no faró cisigínoré rukíbillai. Hoó sai. Sirif midiyar zimmadari no. Mar báiyain ól, Bangladecor sorkaror zimmadari no, UN or zimmadari no, tuáñrar yó kessú zimmadari ókkol asé. Índila gótona egín aziya ódde no, accólotik gótona egín ódde. Tuáñrar bútore hóuf dhor ziyán goli giyé goi, yían job tok ke táibo, tuáñra azadi zindigi honó halotot gorí no faribá. Arkan cádin óile dhor yían zodi táke de óile honó halotot mare tuáñra ki gorí no faribá? Freedom guzara gorí no faribá. Hóuf yían, zalim ziín niki Rohingyar sam baráiyore zulum ókkol gorér, ínore safai zodi no goró, mar báiyain ól, daily tuáñra aziya folanar fua moijjé deri, tuáñr fua no deri. Aziya folanar bái, tuáñr bái no deri. Lekin tuñí yían no taribá. Lekin tuáñrar kessú daitto tuáñrattú falon gorá foribó. Tuáñrar sukór muúntu fuain dira don, fuaindóre maron. Jane fura folon, kidnapping goron. Aiyóre índila duan ókkolottú hána hái thiya no don. Tuáñrar kún hoi? Tuáñrattú protest goríbilla niki? Lo gorom óde. Hé, tuáñra uggúa uggúa mane ki falon din ókkol bano de Rohingyar. Hoi, hétte tuáñrar jozba hétte niki aiyé de. Sóiyi zagat zodi estemal no óiba, golot zagat mare estemal gorá óiba bollai. Añára tuáñrare húciyari di fariyum de. Tuáñrare añára dahái di fariyum de. Lekin añárar daitto añára zettáran fari. Yían añárar zimmadari añárattú adai gorá foribó, tuáñrar zimmadari tuáñrattú adai gorá foribó. Kemor halot honó eddilla cúndor dahá no za. Tarikot mare, Rohingyar tarikot tobái íba kamiyabi lafa. Tobái íba fadde. Índila tobái mare táile bála óibo, yar dóron mare brek lagai baze tobdili anon bála óibo. Hátiyar dóijje de group, tinnúa, sairgúa, fañssúa, héçe zedugún fuain nái, group beggún milaiyére, zedún fuain héçe bútore nái, Híyattú boro 200 guna, 300 guna, 400 guna, 500 guna fuain kemor bútore asé. Ziíne hátiyar nodóre. Mor báiyain. Lekin moriyún Allaré razi gorí mori. Bekazor mora no mori. Allaye nize kúde hoór. Allah ek torof moran foribó hoór, mootottú honikka chutkara no faibó hoór. Ar ek torofot mor Allah pake ki hoór? No moriyó, bekazor mora no moijjó. Dini Islam boniyóre moro. Añár sukor muúntu añár báiyoré ducmonoré gosá di faredde óile, ducmonor átot jan loi féla faredde óile. मैं किस काम के लिए? Añí kiyólla, ki hazolla? Mor báiyain ól, tuáñrattú zodi agar arekkán añí utaráre pegam diyum, ziín hátiyar dóijjo. Yíanttú Nobi Húsonor kuccu fuaindóre mari féle. Lekin Nobi Húsonor maar fetottú nilai dito no fuain gín. Munnaiyar fetottú nilai dito no, Abdu Halimor fetottú nilai dito no. Zalim ókkolor fetottú nilai dito no Rohingyar fuain gínoré, ze maye 9 mac 9 din hodún struggle, hodún duk faiyóre biyai de. E maindóttu fusár gorí sa. Fuain gínor kimot ki de yían tui ki sinibi? Eé? Asanor sáte tura fuain ókkol fura folor. Uggúa insán kotol goron, fura insaniyotore kotol goron hoór. Ar báiyain ól, attú to duk, yíanot mare duk lagedde. Maroiya to hom. Maroiya hom ónor fore, basoiya bec ónor fore. Basoiya kiyólla base no farer? Allaye fura takot diyé noni basoiyare. Tadat yó bec noni, 9 lak, 10 lak hoódde mamuli hotá né. Ar báiyain ól, dóri beggúne sibi dóri. Añdádun zodi agar zodi baijja, ítar okkatot mare no aibó né de. Mor báiyain ól, añárar koum endilla kiyólla komzuri giyé goi. Hóf ziyán asé yían nila folo. Hodún fuain mari félai. Ín tarar maindor dilot mare hoindilla bit. Hoi faro né tuñí? Ere hodún fuain mojburor halotot mare giyé. Goron mare cán ciz zorurot. Kiyór bafor ilacor zorurot, kiyór boinor cádir zorurot. Lekin zará niki taráre foóñsar, mor báiyain ól, iín óiye de tarár danda. Yá zodi añára zodi brek zodi no lagai, muúntu añára ruki no farim. Ahéri hotá yían hoiyum añár koumore, ziín hátiyar dóijje de guruf ókkol asó. Tuáñrar honó zorurot no hátiyar dóijje de báiyain ól kemor bútore. RSO ókgoi, Arana ókgoi, ARA ókgoi, Mahaz ókgoi. Tuáñrar zorurot no kemot asé de ítara. Ítarar hédmot, ítarar dekbal Bangladecor sorkare de UN e gorér. Héçe ketta tuáñra gócageci gorór hosái? Héçe gócageci to gorán no forer, tuáñrattú ehón gorán foredde ki? ARSA zendilla niki moidanot mare, rait din ek goríyore zalimor mukabelat mare fait gorér. Héçe zoóna. Há, tuáñrattú yaba, drug besa kina goittó mone hoór. Lekin Rohingyar nojowan ókkolor zindigi loito no. Foicá tottí lagedde, tui zasá na nize base. Kiyólla hítara endilla bodda rokom fai hoilé toiyar óibo. Tuáñrar bútore en hérom taat óile tuáñra zoóna. Tuáñrar wotonot zoóna, wotonot mara awaz dedde no ni? Sabut ki laibo hoó? Sabut ki laibo hoó, noóile añára beggún diyum. Arkanor en ekkán zobin dehó, zulum no gore de, kotol no gore de, balatkari no gore de Rohingya ókkolor sáte. Ar ki laibo sabut? Endilla iínor zoriya honó halotot mare Rohingya azadi no faibo, Rohingya apna woton hásil gorí no faribo. Ei sistem ibare zodi añára bodoli billa kucíc no gorí, foilla cúrut mare añárattí jong ibare nizor apna banaiyore jong iba nizor lom foribo, nizor uore tuli lom foribo. Yián añár zimmadari, yián añár hók. Aziya zodi añára zodi cán maincóre zodi agare zodi tuáñra beloi diba de añárare, zendilla añárare UN e de, Bangladecor sorkare dekbal gorer, héndilla tuáñra decore añárare loi diba. Musa alaihissalamor koum ókkolor halot, Boni Israilor koum ókkolor halot, añárar halot. Zehón Jerusalemot mare fait gorí billa zehón dhakaiye, Feroinnar loiyore, Boni Israilor koum ókkol hoódde añára no zaiyum, nauzubillah. Tui edde tuáñr Allah loi tui loi zo. Añárar goi de boi boi hái hái añára amar bainol. Naraz no óiba. Naraz óde hoto homot de no onarare. Añára zimma de bárotti za fare ta tuáñrar hase support gorer. family ye support gorer, za fare, tarar zimmadari asé de, tara zettaran fare, taran adai gor. At least tuáñrar zimmadari gín tuáñra adai gorí no faror de óile, tuáñra adai gorí faror buli hoó, adai gorí faitta, tuáñra kemore yattú boro behétor position ot mara ni faitta. Ítalla añár koumore sirif dawot yián diyum, ek torofa crime igínore stop gorí no faribó, dunú torofa, zendilla tali dui háte bazai fare de, ek háte no fare. Dunú hát milaile tali baze de. Hísafe añárar koumottú ki gorán foribó? Kiyé hoódde ki añár zimmadari no, añáre kiyé fai? Añí to cúndor gorí soli farir, lekin hodin soli faribi? Bokto ek rohomor no táke, bokto bodole. Ín óilde Arkanor update mor benol. Zalim hoddúr age zaiyóre foóñiccé goi. Añára zalim zeddúr age giyé, héddúr fisé añára táigilam. Mor benol. Rohingyar te ki nai, alhamdulillah. Tolla zalime aññí edde tuáñr zoriya, añára edde tuáñrar zoriya eddúr age foóñiccé de, eddúr kuwot boinné de. Lekin añára niyomotore gonimot buli no buzí, kodor no gorí, Allah hoódde ki tui zehón nacúkuri goríbi añár niyomotore cíniyoré loi felaiyum. Añárar sáte mamala hon, same Allar forman loiyóre borabor. Ín óilde mor benol añárar Arkanor halot. Afsusor sáte hon forer. Dusara kessú añí update onorare, Middle East or kessú update short ot mare hoi diyum. American edde Iranor cánor mare hon ceasefire báñgibar beci karib. Kiyólla? Zin Irane corot ókkol pec goijjé, héçe cán corot, kessú corotore Americane reject gorí felaiye. Lekin en no de ki Iran reject goillé Iran surrender ói zaibo, héen no. Irane zani fúniyóre corot ín raikké de. Mesalor torfore hono halote mare uranium ore diya no zaibo. Añára hom no goríyum. Yar foreti añárar missile zin niki banar, ínore añára stop gorí no fariyum. Kessú kessú hotornak condition zinore Americane reject gorí felaiye. Lekin American to añí onorare cúrut mare hoilam, íte bahana toiyari goijjé de. Jongi. Lekin Iraniyo ki boi táke né, Iraniyo toiyarit mare asé. To kucíc gorer, ekkole kucíc gorer. Ete Japan zin niki drone ókkol attack gor, UAE t mare, Qatar ot mare, Kuwait ot mare, ducmone faida tule de, afosot mare, dunu báiyore loraibálla hoijja diya babil. Ehón serious condition ot mare ehón halot. Hodo haliya yó Lebanon ot mare Israeli hamla goijjé, ziyán mare tottaza duizon mori giyói. Mor benol, duniyar halot beci nazuk, beci komzur. Ehón sai samanor dam ókkol endilla gorí uçí zargói. Zara shopping goró, mal samana kino, tara sinibo. Ehón filhal Iran Americanor dormiyanot eddúr foijjonto bana tái giyói de, bas hár boktot mare flood war óit fare dunu torofot. En halot kiyólla, héddur hono update nai. Guri gari odor gindi hísafe onorare añí cisigin no buzai duwa. Zorurot noile ki buzaiyum? Taziya zorurot forer kessú hotá. Añárar koum, yar fore to kessú Middle East or halot, mor benol. Toi American ot mare aziya odde hindilla ekkán city t mare, telor factory t mare oin dóijje. Mani kabu gorí faijje buli hoór. Toi ín to hássa kintu ót táke uwa normal. Ín hono beci bodda hássa no. Toi ehón filhal mor benol, zendilla niki 2019 ot mare covid, corona virus hoó de diya. Ehón Hindustanot mare yó halot kom no, ere elan gorí diye Prodhan Montri Narendra Modi ehón góror bútore ham goríbillá, dure dare no zaibillá, garit mare tank fura rakíbillá. Cisigin mane ki, ehón ziba virus óibo, iba beci hotornak, covid ottu boro hotornak. Te kiyólla covid yó cúru óite Cinar Indit cúru óiye, manúic zehón travel gore, egagura cai giyói, ziyán mare million or uore manúic duniyat giyói. Duniya ek torofa foóñsar goi, lekin third war óggoi no óggoi, fourth war óibo de yián confirm mor benol. Third war ot mare maribillá cómon ate be zone zone. Atom, ziín niki atom bom asé, iín eri dile ói giyói, manúic dóngco ói zaibói. Ó gorifor zindigi, beginner zendilla niki agor zomana zindigi asé, e duniya íba wafes ai zaibói. Laçi de gúñça do iín loi zaibói de. Fourth war óibo de yián confirm. Allah taala añárar koumore óite fura duniyar musolmanore Allah pake hefzo amanor sáte rakók, kaferore Allah pake hedayat dók. Toi añí eddur mare céc gorí dir, mar báinol. Dua goríba hás goríyore, añáttu eddur honó tobiyot bála no. Cánti no lager koumor hálot dekíyore. Mar báinol, kuccu kuccu ham asé, zuban loi hoiyore gorí farar kuccu ham asé, holom loi gorí farar kuccu ham asé, bol loi gorí farar kuccu ham asé, fucá loi gorí fare, mar báinol, ar kuccu ham asé. Unity óiyore community boni, unity boni bade goram fore, sulluk ói bade goram fore. Añárar koumor bútore hár rohomor ham ókkol asé, unity nai. Bas, yián óilde añárar komzuri. Agar ei halotor mare zodi añára eri di, añárar koum aró mane ki duniyattú bekosur zaibói. Onora añára hoi faróne, Bangladecor kemor bútore hodún Rohingya nojuwan ókkol, bahadur fuain ókkol guli táke. Tarar kosur ki? Sirif wotonor hókollai hátiyar tuille de. Kosur ki tarar? Mog ókkolor kontrolor mare ho házar foijjonto Rohingya nojuwan ókkol asé hoi faron? Baáror duniya nideke, tarar kontrolor mare. Militarir hátor mare ho házar asé hoi faron? Cinan mare, Thailandor mare, Indonesiar mare, intu rakó, intu ikká tákile ikká safe óile asé. Eçé asé de safe asé né? Ar báinol, Allah buzibálla toufik dók, Allah hefazot gorók. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.